bonjour à tous. J'ai quitté le Jura quelques jours, direction la Provence. Vous venez de voir les dentelles de Montmirail. Et si je suis en Provence aujourd'hui, c'est pour vous proposer un nouveau bien à la vente, une maison en plein centre-ville de Carpentras. Vous allez pouvoir découvrir les images. Et si vous voulez plus de renseignements, mon 06, comme d'habitude, s'affiche sur l'écran. Et je vous dis à très bientôt pour les visites. Ciao!